Tere! Tore, et aega leidsid. Minu nimi on Jüri Mikudam ja ma olen lõpetanud Harvardi ülikooli mehaanikainseneri erialal. Ning ma olen võistelnud ka kahtedel olümpiamängudel sõudmises. Ja viimasel ajal olen tegelenud noortele videokursuste loomisega. Näiteks Harimikuga on meil olemas kursus põhikooli matemaatika eksamiks valmistumiseks. Ja nüüd koostöös videoõpsiga ja heade Eesti ettevõtjatega kutsuma sind kaasa väga põnevale teekonnale füüsikasse, täpsemalt optikasse ehk valgusõpetusse. Selles videosarjas avastame lähemalt, kuidas me üldse näeme, mis asi see valgus on ning kas see banaan siin on ikka kollane ning kuidas optika aitab meie videodel üldse valmida. Füüsika on üks meeletult huvitav õppeaine ja me tahame, et sa saaksid sellest võimalikult ägeda ja mitmekesise kogemuse. Need videod on ainult üks osa sellest kogemusest. Selline ettevõte nagu Praktikal on loonud sellised katsevahendite komplektid, millega saad oma kätega läbi proovida kõik need teemad, mida me siin õppima hakkame. Ja seepärast teilin nüüd kohe videoõpsi kanalit, et saaksid jaole, kui uus video üles läheb. Ning otsi videoõps üles ka Facebookis ja Instagramis, et oleksid asjadega kursis. Kohtumiseni järgmises videotes.